Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 14 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Matv^taai Sou 14 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv. Oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv oc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo doqc Matv^taai Sou 14 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, lungh aav lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-menc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-menc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo waaic-waaic nyei heuc. Yesu liemh zeih caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh gorngv, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-menc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-menc hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziang naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Se gorngv mbuo aengx koi mingh mangc nor, mbuo buatc m'daaih dongh naaiv oc, gorngv taux fih hnangv nyei, mv baac ganh dauh gong-zoh fiev daaih. Yiem wuov Yo^han Sou 6 zaang 45 yiemc. Yo^han Sou 6 zaang 45 mingh taux 52 wuov. Yo^han Sou 6 zaang 45 yiemc mingh taux 52 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou, gorngv taux Yo^han Sou 6 zaang 5 yiemc, 15 yiemc taux 21 yiemc wuov. Yo^han Sou 6 zaang 15 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yo^han Sou 6 zaang 15 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Mbuo jangx jienv lorqc, Yesu ninh uix 5000 dauh mienh. Naaiv ninh da'nyeic, da'faam hnyangx ninh zoux Tin-Hungh gong oc, ninh uix 5000 dauh mienh liuz, zuangx mienh buatc ninh zoux daaih mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo oix zorqv ninh daaih zoux ninh mbuo hungh. Mv baac Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh mv oix daaih zoux ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo oix zoux hungh gunv ninh mbuo nyei hnyouv. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo oix zorqv ninh zoux hungh, wuov zuqc hnoi nor ninh aapv ninh sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh, liuz ninh faaux mbong mingh daux gaux oc. Lungh maanz hmuangx deix, 16 yiemc ninh gorngv, lungh maanz hmuangx deix Yesu nyei sai-gorx mbuo njiec taux koiv-hlen, bieqc nzangv hungx jienv mingh wuov ngaanc ziqc koiv, Kaa^be^naa^am Mungv. Wuov zanc zungv hmuangx aqv. Yesu yaac maiv gaengh taux ninh mbuo wuov. Wuov zanc borngz domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. Sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh 500 kilo nyei dorngx, buatc Yesu yangh wuom-menc daaih nitv fatv ninh mbuo nyei nzangv, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex, se dongh yie. Sai-gorx mbuo ziouc a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv. Nzangv liemh zeih taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Yiem Yo^han Sou naaiv biux mengh taux mbuo gorngv oc, mv gorngv taux gorngv Bide yangh wuom, mv baac gorngv taux gorngv liemh zeih oc, liemh zeih ziouc nzangv taux wuov norm dorngx mi'aqv. Gorngv Yesu fih hnangv nyei oc, yiem Maako Sou yaac fih hnangv nyei. Maako Sou 6 zaang 45 yiemc mingh taux 52 yiemc ninh gorngv, Yesu liemh zeih beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Uix liuz 5000 dauh mienh, mienh oix zorqv ninh zoux hungh, heuc sai-gorx mbuo mingh aqv. Ninh faaux wuov mbong oc, mingh Mbetc^saa^ndaa Mungv, Mbetc^saa^ndaa daaih Kaa^be^naa^am daaih fih hnangv nyei oc. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Yesu leih nqoi ninh mbuo ziouc faaux mbong-aiv mingh yiem wuov daux gaux. Lungh maanz hmuangx sai-gorx mbuo nyei nzangv yiem wuov koiv-dorn mbu'ndongx. Yesu ganh yiem wuov mbienx. Ninh mbuo buatc sai-gorx, ninh buatc oc, Yesu buatc sai-gorx mbuo nzaeng nzangv kouv haic. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic oc, Yesu buatc nyei oc. Weic zuqc nziaaux maiv sunx. Lungh aav lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc nyei dorngx, Yesu yangh wuom-menc mingh sai-gorx mbuo wuov. Yesu jangx-jangx oix yangh ninh mbuo ga'hlen jiex. Maaih leiz gorngv ninh oix jiex ga'hlen hnangv oc. Mv baac sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-menc daaih, laaix janx-daic njoix ziouc waaic waaic nyei nauc, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv buatc ninh, ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex nzengc. Yesu liemh zeih mbuox ninh mbuo, Bungx hnyouv maah! Maiv dungx gamh nziex. Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc nzangv mingh, nziaaux yaac dingh mi'aqv. Sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic aqv. Mbuo jangx jienv naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv Yesu maeqv njuov uix 5000 dauh nyei eix leiz, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Buo dauh gorngv taux buo nyungc, yietc nyungc bun mbuo yietc nyungc eix leiz, yietc nyungc yietc dauh aengx ganh porv mengh deix yietc nyungc bun mbuo buatc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax, mbuo hnangv nor haih yangh wuom, mbuo hnangv nor zuqc cuotv mbuo nyei nzangv. Wuom se haaix nyungc, nzangv se haaix nyungc bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, mbuo yie mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic bun taux naaiv. Bide ninh haih maaih sienx fim. Mv gunv gorngv buatc wuom-laangc yiem yie mbuo maengc maaih ziex nyungc, yie mbuo zueiz jienv nzangv kuh yiem haic nyei dorngx. Laaic duqv nzangv haih njoux ninh mbuo, ninh mbuo zueiz jienv nzangv, mv baac ninh mbuo m'zing buatc Ziouv, yietc zungv buatc Ziouv, mv baac maaih nduqc dauh cuotv mingh yangh wuom hnangv. Yie mbuo nzunc baav yie mbuo laaic duqv gorngv, O, ninh yangh jienv wuom mingh, ninh haih zemh njiec. Mv baac ninh duqv yangh wuom, Zaangc Diex, weic zuqc ninh muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mangc Ziouv. Tov Ziouv bun ih ndorm bun yie mbuo mangc gaax, yie mbuo nzangv se dongh haaix nyungc, yie mbuo nyei wuom se dongh haaix nyungc, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie mbuo hnangv haaix nor longc sienx fim yangh haih horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv dauh dauh haih mbenc daaih zipv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv jiez gorn maaih ziex nyungc nyauv taux, mv baac zanc norm ziangh hoc, Zaangc Diex, mbenc jienv yie mbuo hnyouv bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac, bun gorngv nyei nyungc-nyungc haih horpc Ziouv za'eix. Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mienh duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, cuotv mingh haih yangh wuom, gengh mangc jienv Ziouv, haih bungx hnyouv Ziouv, haih longc sienx fim yangh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv oc. Da'yietv nyungc yie gorngv taux da'yietv wuov kang oc. Oix yangh wuom oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Oix yangh wuom oix zuqc bungx hnyouv Ziouv oc. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou wuov, jiez gorn mbuo ninh gorngv taux oc. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei, gorngv taux yangh wuom nyei jauv naaiv. Yiem naaiv lungh ndiev oc, cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Bide hnangv, maiv maaih haaix dauh oc. Mv baac mbuo gorngv wuov, ninh yangh gorx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, ninh zuqc zemh njiec. Mv baac ninh duqv yangh wuom nyei oc, ninh yaac duqv cuotv nyei. Naaic ninh mv gunv ninh piatv fai oc, wuov deix 11 dauh zueiz jienv nzangv gauh piatv oc, weic zuqc ninh mbuo liemh zungv maiv doic cuotv nzangv. Mv dauh zungv cuotv nzangv, ninh yangh jienv mingh aqv. Mv baac weic zuqc ninh mangc taux ninh nyei nziaaux, mangc taux ninh nyei sic yiem ninh nyei maengc. Liuz ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor hoqc duqv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo oix yangh wuom, mbuo zuqc hnangv nor cuotv nzangv. Cuotv nzangv da'yietv oc, oix yangh wuom oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Jiez gorn oc, mbuo zuqc zieqv duqv Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Bungx hnyouv maah! Naaiv yie lorqc. Ninh gorngv, Nzangv yiem wuov wuom mietv mingh mietv daaih oc. Weic zuqc nziaaux gengh hlo haic, nziaaux gengh henv haic. Yiem dieh norm dorngx ninh gorngv gengh maaih ziex nyungc domh nziaaux buonc daaih. Mbuo jangx jienv camv nyei ninh mbuo mbatc mbiauz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv koiv nyei wuom hnangv nor seix nyei, ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor nyei. Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic weic zuqc naaiv mv zeiz pou-tong nyei yietc gau nyei nyungc. Naaiv maaih daaih nziaaux gengh haih daaih zorqv ninh mbuo nzangv haih mbienv nqopv jienv nyei nyungc, ninh mbuo gamh nziex haic. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh mbuo, naaiv yaac mv zeiz gorngv ziangh hoc mbuo jangx jienv lorqc, nzunc baav naaic wuom, buatc wuom-laangc hnangv nor buonc naaiv laaic duqv gorngv, Ov, loz-hnoi zanc fai nor gauh hungh hec oc. Mv baac naaiv aengx doix jienv lungh muonz zanc, maiv maaih hmuangx aengx mangc haaix nyungc mangc mv buatc benx. Wuov zuqc hnoi mv daaih gorngv lungh muonz zanc hnangv, yaac aengx maaih ziex nyungc hoic nziaaux aengx hlo. Wuov zuqc hnangv haaix nor zoux yiem ninh mbuo maengc. Yie gorngv oc, da'yietv nyungc mbuo oix yangh wuom oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Mbuo mangc gaax Bide hnangv nor zoux yiem Matv^taai Sou wuov. Ninh gorngv, sai-gorx mbuo buatc yangh wuom-menc daaih, Yesu yangh jienv wuom-menc daaih, mbuo jangx jienv oc, uix liuz 5000 dauh mienh, ninh mbuo zorqv Yesu mingh zoux hungh. Mv baac Yesu oix zoux hungh gunv mienh hnyouv, mv zeiz zoux hungh goux ninh mbuo nyungc mienh. Wuov zuqc hnoi naaiv Yesu mingh mingh heuc ninh sai-gorx mbuo jiex bieqc nzangv mingh. Yiem nzangv mbu'ndongx oc, yiem wuov Maako Sou ninh gorngv Yesu hiuv duqv ninh mbuo yiem wuov nzangv oc, weic zuqc nziaaux kouv haic. Yesu mv yiem wuov, mv baac Yesu hiuv duqv nyei. Biux mengh gorngv Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc sic dongh mbuo buangh zuqc nyei, hiuv duqv nyungc-nyungc wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Wuov zuqc hnoi Yesu yangh jienv jauv jiex ga'hlen. Jiex ga'hlen liuz ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo corc laaic duqv, mbuo mienh waac gorngv njoix, laaic duqv haaix nyungc fai haeqv ninh mbuo oc, laaic duqv janx-daic fai hnangv nor, ninh mbuo waaic waaic nyei heuc. Mv daaih gorngv wuom hnangv oc, aengx buatc hnangv nor. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, liemh zeih, dongh wuov norm ziangh hoc hnangv, Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo mv duqv gamh nziex, bungx hnyouv maah! Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo oix yangh wuom oc, da'yietv oc, Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Yesu gorngv maiv dungx gamh nziex, se yie gunv bungx hnyouv aqv. Mbuo hnamv gaax maah oc. Mbuo yiem wuov nzangv, mbuo mbatc mbiauz mienh, mbuo yiem koiv mienh, mbuo yiem guenx nyei mienh, mv baac mv zuqc naaiv wuom gengh seix gorx, mv hnangv yietc gau nor. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc hnangv nor liuz, mbuo yaac aengx buatc gorngv maaih dauh mienh gorx yangh jienv wuom daaih, mv buatc jiex, zinh ndaangc yaac mv maaih jiex, buatc maaih dauh mienh yangh jienv wuom daaih, mbuo daaih gamh nziex oc. So ninh mbuo nauc nyei gamh nziex nyei jauv naaic, ninh mbuo laaic duqv naaic daaih horpc zuqc nyei, weic zuqc ninh mbuo mv buatc jiex mienh hnangv nor zoux. Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc yiem Maako Sou gorngv ninh mbuo hiuv duqv kouv nyei sic. Zoux wuov zuqc hiuv duqv Yesu yangh jienv mingh taux wuov, hiuv duqv ninh mbuo kouv nyei, hiuv duqv ninh mbuo wuom buonc ziex nyungc. Wuov zuqc Yesu taux wuov liemh zeih Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, bungx hnyouv yie maah, maiv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo oix yangh wuom-menc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv daaih gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, mbuo mangc gaax Bide hnangv nor gorngv. Bide gorngv, ninh gorngv, Bide gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, Yesu gorngv, Yie oc, yie lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-menc mingh meih naaic maah. Ninh gorngv, naaiv Bide nyei sienx fim oc. Se gorngv mbuo oix yangh wuom-menc, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Yesu gorngv, Yie lorqc, yie yangh jienv wuom mingh. Mv baac Bide gorngv, Se gorngv meih nor, mv daaih gorngv meih yangh wuom hnangv, heuc yie cuotv mingh yangh wuom fih hnangv nyei. Mv dungx oc, mbuo mv dungx buangv hnyouv zueiz jienv wuov nzangv hnangv nyei. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, mbuo maaih ziex dauh daaih yie daaih bun mbuo mangc gaax oc. Nzangv yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc, wuom-laangc yiem mbuo maengc naaic haaix nyungc, meih mbuo zoux haaix nyungc buangv hnyouv zueiz jienv mbuo nyei nzangv hnangv, mv cuotv daaih yangh wuom-menc. 12 dauh zueiz jienv wuov oc, mv baac 11 dauh zueiz jienv gu'nyuoz hnangv. Maaih nduqc dauh cuotv daaih hnangv. Mbuo mv dungx buangv hnyouv oc, dongh yiem mbuo nyei nzangv nyei dorngx. Mv dungx buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hlo, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc maaih ziex nyungc nyei. Mbuo yaac zuqc mangc oix Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Mbuo mienh waac mv benx gorngv, mv baac Janx nyei waac gauh kuh gorngv. Janx nyei waac naaic gorngv, se gorngv mbuo oix Tin-Hungh weic zuqc mbuo Tin-Hungh hlo haic oc, mbuo oix mbuo Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo gengh oix zuqc sienx gorngv ninh haih zoux hnangv nor. Bide ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih nor, heuc yie yangh wuom mingh meih naaic. Mv zeiz gorngv yie sienx gorngv naaic meih lorqc, mv baac heuc yie yangh wuom oc, weic zuqc meih Tin-Hungh. Ninh nyei sienx fim, sienx fim naaic mv zeiz gorngv guaix mv hiuv duqv haaix nyungc, Ging-Sou mv njaaux haaix nyungc guaix zoux aqv. Yie maaih sienx fim daaih haaix nyungc baac guaix zoux mv zeiz oc. Sienx fim caux guaix zoux hngongx nyei sic naaic mv fih hnangv. Naaiv naaic ninh sienx fim gorngv, Ziouv aah! Meih, yie sienx meih nyei. Meih yangh jienv wuom naaic yie sienx meih, bun yie yangh wuom fih hnangv. Yie oix naaic gaax mbuo ih ndorm oc, mbuo daaih naaiv naaiv mbuo oix naaic Tin-Hungh, Ziouv aah! Bide oix naaic Tin-Hungh heuc yie, Ziouv aah! Se gorngv meih nor, bun yie, heuc yie yangh wuom-menc mingh. Ih ndorm mbuo oix Tin-Hungh zoux haaix nyungc lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei maengc? Oix Tin-Hungh bun mbuo yangh haaix nyungc wuom-menc yiem mbuo nyei maengc? Mbuo maaih haaix nyungc wuom yiem mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv meih mbuo nor mv haih zoux, pou-tong haih zoux, cuotv daaih nyei jauv naaic mv haih oc. Tin-Hungh ganh haih hnangv yiem mbuo nyei maengc. Wuom naaic hnangv nor oc. Hiuv duqv nyei, pou-tong mienh mv haih caaiv wuom, caaiv wuom ndortv njiec. Mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih zoux hnangv, kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih zoux hnangv. Weic naaiv Bide gorngv, Yie mv oix zoux dongh yie haih zoux nyei, mv baac yie oix zoux dongh meih, kungx meih ganh haih zoux hnangv. Se gorngv yie haih zoux liuz nor, mienh mangc nor mv zeiz yie, mienh mangc nor Tin-Hungh ganh zoux, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Haaix nyungc meih haih zoux, meih zoux liuz nor, mienh gorngv naaic meih zoux, meih zoux. Mv baac hiuv duqv meih mv haih zoux liuz, kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih zoux hnangv. Zoux liuz nor, meih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mienh hiuv duqv gorngv kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih zoux hnangv. Mbuo nyei maengc nzunc baav oc, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv nor oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh, Ziouv aah! Yie oix zoux naaiv, mv baac kungx meih ganh nduqc dauh haih zoux hnangv yiem yie nyei maengc. Bun meih zoux liuz yie nyei maengc, mv maaih dorngx cai gorngv naaic gengh meih duqv njang-laangc hnangv. Ih ndorm mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac mbuo gamh nziex, mbuo mv oix zoux, weic zuqc mbuo maaih hiuv duqv maaih wuom-laangc camv haic yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix zueiz jienv wuov nzangv hnangv, laaic duqv nzangv haih njoux mbuo. Da'yietv nyungc oc, oix yangh wuom nyei mienh oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Bungx hnyouv Ziouv maaih eix leiz gorngv Ziouv gorngv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, sienx fim naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc, yangh wuom oix zuqc muangx Ziouv heuc nyei waac. Mv daaih gorngv oix zuqc muangx bungx hnyouv Ziouv hnangv, oix zuqc muangx Ziouv heuc nyei waac. Mbuo jangx jienv oc, Bide gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-menc mingh lorz meih. Heuc yie yangh wuom-menc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Se gorngv meih oix yangh wuom-menc, meih oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Yesu gorngv, Daaih maah! Hnangv nor, Yesu cingv, Yesu zipv. Yesu heuc mbuo daaih. Liuz Bide hnangv nor dau, Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-menc, hungx jienv Yesu mingh. Ninh yangh jienv wuom mingh nyei aqv, mingh lorz Yesu nyei aqv. Wuov deix zueiz jienv ga'nyiec hnangv, meih mangc gaax oc, ninh cuotv nzangv ziouc, mbuo zorqv lamh mbienv haic, mv duqv dongz aqv, zueiz dingc duqv aqv. Mv baac ninh mv muangx, ninh gorngv, Ziouv aac, meih, yie sienx gorngv meih haih zoux, yie sienx gorngv meih haih zoux hnangv nduqc nyungc hnangv. Ninh gengh cuotv mingh ei jienv, yangh wuom mingh. Tin-Hungh, Yesu Giduc, heuc Bide zoux nyei, mv haih baamh mienh mv haih zoux oc. Mv baac Bide sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyei, Bide gengh yangh jienv wuom mingh. Bide ei ninh nyei waac nyei, mbuo jangx jienv oc. Mbuo haih zueiz jienv mbuo gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor heuc yie yangh wuom mingh lorz meih maah. Ziouv gorngv daaih aqv, mv baac gorngv, O, yangh wuom naaic mv siau hnangv, mv haih daaih yangh jiex wuom niaa. Maaih wuom-laangc ndongc naaiv hlo nyei naaiv ga'hlen naaiv, mbuo mv haih cuotv hnangv, cuotv dongz maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo oix ei Tin-Hungh, oix gan Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh oc, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc torngv jienv mbuo, maaih ziex nyungc zorqv jienv mbuo, maaih ziex nyungc ndoh jienv mbuo. Wuov zanc hnoi Bide cuotv mingh gengh yangh wuom. Oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv. Ninh gorngv taux, mv baac Bide cuotv nzangv mingh yangh wuom-mengc hungx jienv Yesu mingh. Yesu heuc mbuo yangh oc. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, Yesu oix heuc mbuo yangh wuom. Yesu oix heuc mbuo yangh jauv dongh mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh mv haih mingh nyei jauv. Yesu oix heuc mbuo yangh nyei jauv naaic dongh mbuo nyei maengc naaic mbuo zungv hnamv zaaic nyei jauv. Ziex nzunc naaic mbuo cuotv naaic hnangv Bide cuotv nzangv nor, Yesu heuc ninh daaih aqv, yangh wuom daaih lorz yie. Cuotv nyei ziangh hoc haiz a'hneiv gorngv mv maaih haaix dauh yangh jiex, yie ganh nduqc dauh duqv yangh hnangv, haiz oix gorngv mv fungc aqv. Mv baac cuotv nyei ziangh hoc yaac gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Ziex nzunc naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo zoux yaac hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo cuotv, cuotv mingh yiem mbuo nyei nzangv, dongh mbuo oix yiem nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, dongh mbuo guenx nyei dorngx, cuotv mingh zoux dongh ninh heuc mbuo, dongh mbuo mv guenx nyei dorngx, dongh mbuo hiuv duqv mbuo mv haih zoux nyei dorngx, dongh Tin-Hungh haih zoux nyungc. Ziex nzunc mbuo gamh nziex gorx, mv baac duqv seix mueiz dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Yie hnamv taux naaiv yie gorngv, mbuo gorngv wuov ninh cuotv mingh yangh dangh hnangv, ninh zuqc ziemh njiec naaiv, mv baac ninh duqv yangh wuom oc. Zorqv duqv seix wuom oc, duqv seix yangh wuom liuz, mv gunv ndongc haaix go baac duqv seix liuz nor ndortv njiec mv baac mbuo hiuv duqv Yesu you ndau daaih njoux mbuo nyei. Da'yietv nyungc oc, mbuo oix yangh wuom, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, mbuo oix yangh wuom, mbuo zuqc muangx Ziouv heuc mbuo nyei waac. Ziouv heuc wuov zanc ninh ziouc cuotv wuov zanc oc. Mv zeiz gorngv heuc liuz, Ziouv aac, zorqv oix yie mingh maah, heuc liuz mv baac gamh nziex hnamv haaix nyungc. Ziouv heuc wuov baac lamz cuotv aqv. Nzunc baav naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei oc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic mbuo mv maaih coc zuov benx. Hnangv yie gorngv nor, da'faam nyungc, se gorngv meih oix yangh wuom nor, meih oix zuqc maaih sienx fim yaac ei jienv zoux. Mv deix naaiv fatv nyei nitv fatv nyei oc, mv baac sienx fim ei jienv zoux oc. Hnangv nor sienx fim ei jienv zoux, mbuo jangx jienv naaic. Yie bun mbuo mangc oc. Naaiv ninh mbuo yiem nyei coc, lungh muonz zanc hmuangx nyei coc, buo norm dorngx ziangh hoc, lungh hmuangx nyei coc, nziaaux hlo nyei coc, ninh mbuo yiem koiv jiex nyei, mv baac nziaaux hlo gorx maaih daaih nzangv haih mbienv nyei. Liuz aengx buatc Yesu yangh jienv wuom daaih. Liuz Yesu gorngv oc, maaih jienv wuom mietv mingh mietv daaih oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor wuom seix, ninh mbuo mbatc mbiauz mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih dongz fai haaix nor nor deix baav nzangv haih mbienv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv deix jauv nyei oc. Mv baac nziaaux hlo ziex nyungc maiv maaih maiv hmuangx mangc mv buatc benx. Ziex nyungc nyei nyauv ninh mbuo oc. Aqc nyei bun ninh mbuo. Mv baac Yesu gorngv heuc daaih aqv, daaih aqv. Ninh ziouc ei jienv zoux wuov zanc aqv. Sienx fim yaac ei jienv zoux. Bide gorngv oc, sienx Yesu nyei waac. Bide sienx Yesu waac ninh ziouc ei jienv cuotv. Bide cuotv daaih yangh jienv nzangv mingh. Yangh jienv nzangv mingh mv baac hnangv nor, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv nor mbuo gorngv, O, wuov deix ziouc yietv dauh naaic gorngv, Nzangv naaic gauh, mbuo yiem jienv naaiv nzangv nor mv benx haaix nyungc lorqc, weic zuqc nzangv naaic goux jienv mbuo nor, wuom mietv mingh mietv daaih mv baac nzangv naaic tengx jienv mbuo. Mbuo nyei nzangv haaix nyungc ih hnoi yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih ziex dauh mbuo laaic duqv mbuo nyei nzangv yiem maengc. Mbuo nyei nzangv yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc oc? Mbuo nzangv yiem mbuo maengc ziex nzunc naaic torngv jienv mbuo, bun mbuo haih longc mbuo nyei sienx fim cuotv mingh gan Tin-Hungh. Mbuo nzangv, mbuo bangc taux mbuo nzangv aqv, maaih deix mienh. Mbuo laaic duqv mbuo nyei nzangv naaic, mbuo bangc duqv wuonv haic, mv gunv gorngv nzauh jienv haih mbienv daaih, mv baac yiem nzangv deix baav gauh wuonv deix lorqc, caux Yesu yangh naaic gauh mv wuonv bei. Daaih mbuo nzangv ga'yaauc deix. Mv baac mbuo oix yangh wuom oc, gengh oix zuqc cuotv nzangv. Mbuo laaic duqv nzangv maaih ziex dauh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnamv gaax, se gorngv ninh hnamv nor, ninh zueiz jienv hnamv gorngv, yangh wuom oc, mv maaih wuom-laangc, lungh hnoi zanc yangh, zungv aqc mv haih yangh. Naaiv aengx lungh muonz zanc, wuom-laangc aengx ndongc naaiv seix, aengx mangc maiv buatc, wuom yaac dongz jienv mingh naaic, hnangv nor yangh. Maaih ziex nyungc haih hnamv oc, mv baac ninh mv hnamv taux naaic. Ninh cuotv ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh oix yangh wuom, ninh gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv gorngv baamh mienh buatc mv bieqc hnyouv naaic, mv gunv meih ganh hnamv zungv mv bieqc hnyouv naaic, mv maaih haaix dauh zoux jiex naaic. Mbatc mbiauz mienh yiem wuov koiv hiuv duqv nyei, mv maaih haaix dauh yangh wuom jiex, mv baac Tin-Hungh heuc ninh yangh, ninh gengh ei Tin-Hungh nyei waac. Nzunc baav Tin-Hungh mbuox mbuo zoux nyei sic naaic, Janx nyei waac gorngv oc, bun mbuo, mbuo naaic hnamv mengh baeqc, hnamv zaaix, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux, weic zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo nyei hnyouv hnangv nor zoux. Taux nqa'haav laai nyungc yie gorngv taux oix yangh wuom. Mbuo yangh wuom nyei ziangh hoc oc, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih zemh njiec nyei. Yangh wuom nyei ziangh hoc naaic mbuo haih maaih ziangh hoc haih zemh njiec. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo camv nyei mbuo zueiz jienv nzangv hnangv. Mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo gauh fatv zueiz nzangv oc. Mbuo laaic duqv njien-youh nyei. Naaiv mbuo zoux guenx mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor hnangv. Lungh ndiev mienh maaih ziex camv gorx qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo yaac mv hnamv taux. Dieh norm dorngx mbuo qiemx zuqc ziex nyungc, mbuo yaac mv hnamv taux. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei naaiv hnangv duqv mi'aqv. Mbuo duqv nongx, Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo daaih naaiv taux duqv nongx duqv mi'aqv. Mbuo mv hnamv taux naaiv weic zuqc naaiv kuh yiem gorx bun mbuo oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv meih mbuo oix yangh wuom oc, meih mbuo zuqc cuotv mbuo nzangv. Cuotv mbuo nzangv dongh haaix nyungc mbuo guenx nyei dorngx. Yie naaic gaax mbuo, mv daan gorngv cuotv nzangv hnangv, cuotv wuom hnangv oc, wuom nyauv hnangv. Yiem jienv nzangv zuqc gamh nziex oc, wuom-laangc zoux ziex nyungc bun mbuo gamh nziex oc. Mv baac yie naaic gaax mbuo, meih mbuo nyei wuom-laangc yiem mbuo maengc naaic haaix nyungc ih hnoi naaic? Maaih deix mienh gorngv, yie yiem jienv nzangv, laaic duqv nzangv haih njoux yie mv bei, ziex nyungc kuh yiem gorx yie naaiv oc, hiuv duqv nzangv haih njoux meih nyei. Yesu yiem wuov ndoqv, yiem wuov koiv, koiv wuov sorc gauh njien-youh deix. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc wuom-laangc camv gorx yie naaiv, meih nyei wuom-laangc haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Meih buatc wuom-laangc camv haic yiem meih maengc nyei fai oc? Haaix nyungc daaih taux meih nyei maengc, haiz mingh mingh daaih daaih nyei, aqc bun meih, hiuv duqv gorngv gengh hoic gorx meih, daaih haih daic nyei nyungc. Naaiv naaic meih wuom-laangc yiem meih nyei maengc oc. Mv baac se gorngv meih kungx mangc meih wuom-laangc yiem meih nyei maengc hnangv nor oc, meih mv mangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih mangc Tin-Hungh nor, meih mv buatc wuom-laangc yiem meih nyei maengc. Naaiv naaic Bide naaic hnangv nor oc. Mv gunv wuom-laangc mbuo jangx jienv oc, mv zeiz gorngv ninh Yesu daaih yangh jienv jauv daaih mv buatc wuom-laangc, mv zeiz. Mv baac ninh la'kuqv taux wuom-laangc nyei jauv. Dongh norm ziangh hoc dongh mv gaengh buatc Yesu ziangh hoc, wuom-laangc buonc mingh buonc daaih, ninh nyei nzangv maaih daaih haih mbienv nyei, gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Mv baac buatc Yesu, ninh mangc jienv Yesu, ninh mv mangc taux wuom-laangc nyei ziangh hoc, ninh caux Yesu gorngv waac, ninh gorngv ninh oix cuotv mingh yangh wuom, se gorngv zeiz Tin-Hungh, Yesu gorngv heuc ninh yangh daaih aqv, ninh gengh cuotv mingh. Mv baac ninh hungx jienv Yesu mingh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor? Ninh hungx jienv Yesu yangh jienv wuom ziangh hoc, ninh mangc taux ga'nyiec. Bide ninh buatc oc, buatc nziaaux hlo haic, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Se gorngv meih buatc mangc taux nziaaux, mangc taux wuom-laangc yiem meih nyei maengc, meih daaih zemh jienv njiec. Daaih hnangv nor yiem mbuo nyei maengc oc. Weic haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv wuom-laangc. Yesu mv gaengh daaih ziangh hoc daaih maaih wuom-laangc nyei. Mv baac maaih jienv wuom-laangc mv gunv ndaaih haaix seix baac m'zing mangc jienv Yesu ziangh hoc mv gamh nziex haaix nyungc. Mv baac zorqv Yesu cuotv mv mangc Yesu hnangv, aengx mangc taux nziaaux, aengx mangc taux wuom-laangc, daaih hnangv zinh ziangh nor, aengx gamh nziex, aengx zemh jienv njiec. Camv nyei oc, mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo mangc haaix nyungc? Mbuo nyei Yesu naaic hlo gorx, mbuo mangc Tin-Hungh, nyungc-nyungc haih zoux. Mv baac maaih nyungc gengh orn duqv hnyouv gorx. Nzunc baav mbuo baamh mienh hnangv nor, sortv mbuo mangc Yesu nor, mbuo nyei wuom-laangc faix nyei, mv maaih haaix nyungc nyauv. Wuom-laangc ndaaih haaix seix baac ninh mv gamh nziex, ninh cuotv mingh yangh wuom. Cuotv ga'nyiec mi'aqv, cuotv ga'nyiec ziqc nzangv mi'aqv. Mv gunv gorngv ninh laaic duqv nzangv haih njoux ninh nyei, wuov deix ziqc yietv dauh zueiz jienv wuov nanv jienv nzangv maiv doic dongz, ninh cuotv ga'nyiec mingh yangh wuom. Mv baac weic zuqc ninh mv mangc Yesu, ninh mangc taux ninh nziaaux, mangc taux ninh nyei sic yiem ninh nyei maengc, mangc taux haaix nyungc nyauv taux ninh nyei maengc, ninh buatc nziaaux gengh hlo haic, buatc ninh nyei maengc gengh hlo haic, ninh zemh jienv njiec, Yesu mingh ken ninh cuotv daaih. Yesu ken ninh cuotv daaih, Yesu gorngv, Meih sienx duqv hei haic weic. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc domh nziaaux buonc mbuo nyei maengc. Mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo laaic duqv mbuo kaux naaiv wuonv kaux wuov wuonv, mbuo nyei nzangv mbuo kaux mv wuonv. Kungx nduqc dauh Yesu hnangv mbuo kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv daan hnangv oc, mbuo nyei wuom, wuom-laangc naaiv mv fih hnangv oc. Deix baav meih nyei wuom-laangc caux yie nyei wuom-laangc mv fih hnangv. Mv baac mbuo mouz dauh mienh maaih wuom-laangc nyei. Mv gunv meih wuom-laangc ndaaih haaix seix mv baac, se gorngv meih zorqv meih m'zing mangc jienv Yesu Giduc, meih mv zuqc nzauh taux meih wuom-laangc. Wuom-laangc ndaaih haaix seix mv baac meih mv zuqc mangc taux, mv zuqc mangc taux, mv zuqc gamh nziex oc. Zuqc Yesu goux jienv mbuo. Gorngv guon nyei jauv oc. Ih hnoi yie gorngv taux nzunc nor waac. Hnangv nor dorh mv deix Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv oc, mbuo oix zuqc oc, mbuo oix zuqc, mv gunv mbuo ndaaih haaix gamh nziex, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv gamh nziex nor, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh mi'aqv. Da'yietv diuc jauv hnangv. Mbuo gamh nziex nor, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex. Yie naaic gaax oc, haaix nyungc zoux bun meih gamh nziex, bun meih maiv doic cuotv meih nyei nzangv? Haaix nyungc yiem meih maengc, wuom-laangc fai yiem meih maengc gamh nziex haic bun meih mv bungx hnyouv Tin-Hungh fai bun meih maiv doic cuotv meih nzangv? Meih nzangv se zoux haaix nyungc? Haaix nyungc baac, haaix nyungc meih laaic duqv meih haih bungx hnyouv nyei oc, naaic benx meih nzangv. Meih laaic duqv bungx hnyouv cuotv liuz Tin-Hungh hnangv oc, meih laaic duqv haih njoux meih nyei cuotv liuz Tin-Hungh, naaic benx meih nzangv. Haaix nyungc dongh meih bungx hnyouv oc, laaic duqv gorngv meih maaih domh nziaaux daaih nor meih haih yiem duqv naaic wuonv, naaic benx meih nzangv. Dongh haaix nyungc dongh dangv jienv bun meih mv yangh wuom, naaic benx meih nzangv. Bun meih mv bungx hnyouv Tin-Hungh, naaic benx meih nzangv. Maaih deix mienh nyei nzangv oc, benx ninh mbuo nyei gong. Ninh mbuo gong dangv jienv bun ninh mbuo mv caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih deix mienh nyei gong, maaih deix mienh nyei nzangv se benx ninh mbuo nyei jiu tong nyei doic, ziex nyungc, ninh mbuo doic fai ziex nyungc bun ninh mbuo mv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih deix mienh nyei nzangv oc, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex nyei mienh, ninh mbuo mv bungx laangc nyei mienh, mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac mienh, naaiv benx ninh mbuo nyei nzangv. Maaih deix naaic ninh mbuo dongh guai nyei jauv, zoux ziex nyungc saeng-eix longx nyei mienh, zoux gau zaqc baamh gen nyei jauv benx ninh mbuo nyei nzangv mi'aqv. Ninh mbuo bangc kaux deix mi'aqv, ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh aqv, weic zuqc ninh mbuo duqv nyei. Mv deix naaiv benx ninh mbuo nyei nzangv hnangv nor. Meih mbuo nyei nzangv oc, ga'mienh nyei nzangv caux ga'mienh nzangv fih hnangv. Ih ndorm mbuo naaic gaax mbuo nyei nzangv haaix nyungc, haaix nyungc torngv jienv, haaix nyungc dangv jienv bun meih mbuo caux Tin-Hungh maiv haih jiu tong, bun mbuo dangv jienv, bun mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, bun meih mv haih mingh lorz Yesu, bun meih mv haih yangh wuom dongh Yesu oix heuc mbuo yangh nyei wuom. Haaix nyungc dangv jienv mbuo naaic? Da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc oc. Se gorngv mbuo oix yangh wuom oc, meih mbuo zuqc gan, oix zuqc ei Yesu. Mbuo zuqc ei Yesu nyei waac oc. Ziouv heuc mbuo zuqc ei jienv zoux, mv zuqc zuov lauh. Mbuo mv duqv dorh jaiv sin gorngv, O, yie mv haih, yie hnangv nor hnangv nor. Mbuo muangx Ziouv, ei Ziouv, mv zeiz ei mbuo ganh. Da'nyeic nyungc hnangv nor. Da'faam oc, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Ziepc zuoqv nyei oc, oix yangh wuom oix zuqc gengh maaih sienx fim. Sienx naaic mv zeiz gorngv meih mv hiuv duqv, mv zeiz oc. Sienx naaic zuqc ei jienv zoux. Da'hnangv jangx yie gorngv jiex daaih nor, sienx naaic zuqc ei jienv zoux hnangv haaix nor. Mbuo zorqv mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu. Yesu gorngv mbuox Bide, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv mingh hungx jienv Yesu mingh, mangc jienv Yesu mingh, mv buatc taux mbuo nyei sic. Se gorngv mbuo mangc jienv Yesu nor, mv gunv gorngv mbuo mingh ndongc haaix go, nzunc baav mbuo piatv, mbuo ndortv oc, mv baac Yesu yiem mbuo fatv nyei nitv jienv mbuo, ken mbuo cuotv daaih. Mbuo jangx jienv oc, Yesu ken ninh cuotv naaic, mbuo buatc fangx naaiv. Ken cuotv maaih leiz gorngv ninh mv leih Yesu ndongc haaix go. Yiem Matv^tai Sou Yesu gorngv mbuox mbuo oc, ninh yietc liuz mv guangc mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem. Bun mbuo jangx jienv oc, nzunc baav mbuo cuotv mingh yangh wuom, nzunc baav mbuo haih ndorpc nyei, mv baac mv gunv mbuo zemh jienv njiec, mv baac Tin-Hungh haaix zanc naaic yiem wuov ken mbuo cuotv daaih. Ken mbuo cuotv daaih, ken jienv mbuo buoz bieqc wuov nzangv, dongh haih kaux duqv wuonv nyei dorngx. Nzangv naaic kaux mv wuonv oc, cuotv liuz Yesu yiem wuov nzangv. Da'feix nyungc oc, bun mbuo mangc taux mbuo mv duqv gamh nziex oc. Mv duqv gamh nziex maaih deix mienh mbuo mv oix zoux nyei sic weic zuqc ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo haih piatv, gamh nziex ninh mbuo zoux mv mingh, gamh nziex ninh mbuo mv haih zoux mv mingh. Hnangv Bide nor, Bide hnamv gorngv, O, da'nyeic mingh dangh yie haih ndortv nor. Ninh hnamv taux naaic nor ninh mv cuotv mi'aqv. Mv baac ninh sienx gorngv se gorngv Tin-Hungh oix, ninh haih yangh duqv cuotv nyei. Ninh mv gamh nziex nyei aqv. Ninh ndortv oc. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo yangh gorx wuom, mbuo mingh mv taux Yesu wuov, mbuo zemh njiec, mv baac zoqc zoqc mbuo duqv yangh wuom mi'aqv. Wuov deix 11 dauh liemh wuom zungv duqv yangh jiex. Ninh haih gorngv mbuox ninh fun, gorngv mbuox ninh faqv gorngv, Yie yangh jiex wuom. Mv gunv gorngv yie yangh mv dunh yunh, mv baac yie yangh jiex wuom nyei. Mv baac wuov deix zueiz jienv nzangv, yie mbuo daaih maiv doic, maiv doic gorx liemh maiv doic cuotv wuov nzangv. Nzunc baav naaic mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei oc. Mv baac mbuo zuqc zoux. Bide oc, ninh yangh wuom, yangh mv dunh yunh, mv baac ninh yangh jiex. 11 dauh zueiz jienv wuov, gauh fatv mv maaih sienx fim oc. Ninh mingh gorx ninh mangc ninh nyei sic, ninh ndortv. Wuov deix 11 dauh liemh zungv mv maaih, mv mangc taux naaic, mangc taux sic yietc zungv hnangv, zungv mv mangc taux Yesu. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv oc, 11 dauh yietc zungv yiem jienv wuov, 12 dauh yietc zungv yiem jienv wuov, buatc jienv Yesu nyei, mv baac maaih nduqc dauh zoux hnangv. Ih ndorm yie naaic gaax mbuo oc, ih ndorm mbuo nyei, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh oc, maaih haaix nyungc zoux mbuo nyei nzangv. Maaih ziex nyungc mbuo nyei nzangv mbuo laaic duqv mbuo haih kaux duqv naaic wuonv oc, yiem naaiv baamh gen. Ih ndorm mbuo buatc mienh nyei nor ndau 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 butv baengc, maaih ziex nyungc baengc ndie-sai zungv haih zorc. Ih hnoi mbuo buatc oc, maaih dauh mienh maaih nyungc baengc nor, mv maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv, ninh mbuo zorqv ninh mbuonx jienv hnangv, daaih daic hnangv. Mv baac nzauh jienv ninh haih jiex mienh, mbuo haaix dauh buatc naaic nyei? Buangv nzengc naaiv lungh ndiev oc, ninh mbuo kaux taux daaih lov. Bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei maengc se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc oc? Haaix nyungc zoux nzangv dongh dangv jienv mbuo? Haaix nyungc bun mbuo dongh mv cuotv mingh? Mbuo laaic duqv mbuo haih kaux duqv wuonv liuz cuotv mingh mv yangh wuom. Haaix nyungc zoux mbuo nyei wuom dangv jienv mbuo? Camv nyei mbuo zaah taux deix nor mbuo ganh hiuv duqv nyei. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo mangc taux mbuo ganh maengc daaih hnangv nor nor, mbuo hiuv duqv nyei aqv. Haaix nyungc zoux nzangv dangv jienv mbuo nyei maengc? Haaix nyungc zoux mbuo nyei wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc, dongh bun mbuo aqc gorx bun mbuo nzunc baav mbuo mangc taux mbuo nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, daaih mbuo mv haih mingh mv douc aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc Yesu Giduc oc, yie sienx gorngv buatc mbuo nyei sic faix jienv njiec. Se gorngv Yesu hlo jienv mingh yiem mbuo nyei sic, yiem jienv mbuo nyei maengc, sic faix jienv njiec. Mv baac se gorngv sic naaic hlo jienv mingh, se gorngv Yesu faix jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Zoux longc jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo oix yangh wuom oc, gengh oix zuqc cuotv nzangv. Oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv oc. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo gorngv njien-youh gorx mv zuqc cuotv naaiv, naaiv yie haiz hungh hec gorx bun mbuo. Jangx jienv, se gorngv meih mv cuotv nzangv oc, yietc liuz mv duqv yangh jiex wuom. Mbuo yaac mv buatc jiex Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, daaih hnangv nor duqv mienh lorqc, daaih duqv mingh tin-dorngh naaiv gaux aqv bun mbuo. Naaic mv gaux bun mbuo oc. Mbuo oix zuqc buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi ziex nyungc nyei, bun mbuo haih yangh wuom ih ndorm oc, duqv haiz liuz kuv fienx. Mv daaih gorngv yangh wuom hnangv, bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Bun mbuo mv daaih gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh, bun mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ninh heuc mbuo, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Bun mbuo cuotv daaih mv gunv gorngv mbuo hnamv zaaic hnamv tong nyei jauv, zungv baamh mienh mv haih zoux jiex, mv baac zorqv Tin-Hungh zoux, zoux liuz bun Tin-Hungh haih duqv njang-laangc. Mbuo jangx jienv naaic, haih yangh wuom weic zuqc Tin-Hungh hnangv. Naaiv naaic bun ninh nyungc njaaux taux mbuo. Zorqv mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc nzangv dangv jienv yie mbuo. Maaih deix maaih gong, maaih deix maaih ziex nyungc hmuangv doic jauv, maaih ziex nyungc jauv nyauv dangv jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv haih cuotv yie mbuo nzangv. Maaih deix yie weic zuqc yie mbuo gamh nziex haic, weic zuqc wuom-laangc camv haic, wuom-laangc seix haic, dangv jienv yie mbuo, bun yie mbuo maiv doic cuotv ga'nyiec. Laaic duqv nzangv haih njoux yie mbuo, weic zuqc wuom-laangc seix haic. Yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc wuom-laangc, maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix ih ndorm zueiz jienv naaiv zungv hnyouv mv henh yaac aax muangx meih nyei waac, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx jienv ninh mbuo hnyouv fai? Ziouv, yie mv hiuv duqv naaic, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv aac, se gorngv meih buatc ninh mbuo zemh jienv njiec, tov meih ken ninh mbuo cuotv daaih hnangv Bide nor. Zaangc Diex, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo zorqv ninh mbuo m'zing mangc dingc Ziouv, ninh mbuo sic se faix nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv mangc Ziouv, Zaangc Diex, ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx mingh mangc wuom-laangc nor, wuom-laangc zanc-zanc yie mbuo nzangh hlen. Bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic, Zaangc Diex. Ih ndorm duqv haiz liuz bun yie mbuo cuotv mingh mangc gaax, zaah mangc yie mbuo nyei maengc, mangc gaax Ziouv nyei waac yie mbuo hnangv haaix dorh mingh longc yie mbuo nyei maengc. Ninh hnangv naaiv haih tengx duqv bun yie mbuo aengx gauh nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo haih benx kuv sai-gorx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun naaiv Bide zoux nyungc zeiv. Mv gunv gorngv ninh cuotv mingh yangh gorx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv, mv baac zoqc zoqc ninh duqv yangh wuom mi'aqv. Maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yie mbuo liemh wuom zungv duqv yangh jiex, weic zuqc yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo mv sienx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, se gorngv haih duqv yangh wuom nyei wuov deix, bun yie mbuo duqv zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Kungx nduqc dauh Ziouv ganh haih zoux naaic hnangv, yie mbuo mv haih zoux aqv. Naaic zieqv duqv naaic nyei aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv bun naaiv deix zungv mienh muoz duqv haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo duqv haiz liuz hnangv, yie cuotv mingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, se yie mbuo mv ei jienv zoux naaic se hnangv yie mbuo buatc ga'naaiv naetv jienv hmien cuotv mingh mv corc mv sortv guangc, daaih baeqc baeqc naetv jienv wuov hnangv. Bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gingx aengv yie mbuo mangc gaax yie mbuo nyei maengc haaix nyungc horpc zuqc yienc. Zaangc Diex, yie mbuo ziex dauh mienh maaih ziex nyungc wuom-laangc yiem maengc. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh aqc gorx yie zungv bieqc hnyouv taux, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Ziouv yaac haih hingh jiex nyungc-nyungc. Zaangc Diex, hnangv yie mbuo gorngv nor, se gorngv yie mbuo bungx hnyouv Ziouv hnangv Bide nor, Ziouv haih ken jienv ninh bieqc nzangv mingh, bieqc nzangv mingh hnangv liemh zeih taux yie mbuo mingh nyei dorngx mi'aqv. Yie mbuo maengc gengh nangv gorx, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo bun Ziouv ken jienv yie mbuo nyei buoz, yie mbuo liemh zeih haih taux yie mbuo nyei dorngx, dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix duqv 70 hnyangx, maaih deix duqv 40 hnyangx, maaih deix duqv 30 hnyangx, maaih deix duqv 10 hnyangx. Mv gunv yie mbuo maengc dongh haaix norm ziangh hoc, mv baac se gorngv yie mbuo bun Ziouv ken jienv yie mbuo nyei buoz, yie mbuo liemh zeih haih taux Ziouv nyei dorngx nyei. Bun yie mbuo bungx laangc hnangv nor, Ziouv, se gorngv nyungc-nyungc baamh mienh hnamv zaic nyei, mv baac Ziouv haih zoux nyungc-nyungc. Ei Ziouv za'eix, Ziouv haih zoux daaih bun yie mbuo zieqv duqv gorngv bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.